Бул сайлоулар болот, хабарыңыз барбы? О. Ха. Бар, бар. Кандай сайлоо? Декабрь айында. Билмеймин. Хабарым бар. Оба. Хабарыбыз бар. 22 декабрьде болот. Йок. Ао. 22 декабрьде болот. Ким дейсиз? Өзбекстанда нечте партия бар? 5 партия болуш керек. Мен кем бирдем билмеймин. А, билмейсиз? Мен билмеймин. Оно ыкмадым. Йок, одан хабар. Билмейсиз? 4-те. 4-те. Партия, партия, партия билмейбиз. 5-те партия. Йок. Так, унутуп калды азыр. Билмейм. 5-те партия бар. Партиялар таанисың бирөнтөсүн? Партия Адалат партиясы. Яна? Милли тиктеніш. Либерал демократиялык партиясы. Яна барбы пас? Яңыдан ашылган экологик партиясы бар. Бары? Өзбекстан либерал демократ КДП сосын. Өзбекстан либерал демократик партиясы бар. Яна? Басқасын билмейм. Адалат КДП бар. Узли деп бар. Яна? Сосын. Төртіншісі. Есімнен шығып кетті. Умса партиялардан бәрінен, кітаптардан оқып бәрінен хабарымыз бар ғой, одақ әлізге батырмыз. Өзі деп, ХДП, Мәлі, неме еді? Тікіләніш. Тікіләніш. Яна біттасы бар еді. Есімде жоқ біттасы. Адалат партиясы. Экологик партия. Либерал партия. Халық демократик партиясы. 5-6 не бар екен, партияң бар екен білеміз, бірақ ұмыттырппан да қазір. Либерал-демократиялық партия бар, КДП бар, Адалат-социал-демократиялық партия бар, экология. Өзбекстан халық-демократиялық партиясы. Партиялар кеш емес ме? Партияларға енді оның тұшына гарантия бере алмай мұнда? Сенеміз ғой енді, апсы енді, қайдың білейін? Сенемін? Сенеміз. Шанамыз енді. Сайлауға барасыз ба? Барамын. Қатынасамыз? Құда қалесі. Қатынасамыз. Қатынасамыз? Сайлауға енді барып тұрамыз.